Jak widzicie na załączonym obrazku, drodzy Państwo, ciężko się żyje na tym szarym, czarnym, brudnym, okopconym, pozbawionym roślinności Górnym Śląsku. Obiecałem Wam, że jak będzie ładnie, to pójdziemy gdzieś na spacer. No to chyba właśnie, wydaje mi się, jest już ładnie. Ale to wiecie, to trzeba spokojnie, to trzeba gdzieś na spokojnie usiąść, trzeba się napić piwa. O, i to jest pomysł. Idziemy na piwo. Widzicie, chciał się człowiek kulturalnie piweczka napić i się nie napije. Niestety ludziom się wspomniało, że jest tutaj coś takiego jak rynek. No to nic, piwka trzeba się będzie napić w zaciszu domowym. To chociażby na wyśmienitego ludziczka do Kwapisza. Słuchajcie, 5 zł za całego rożka zajebistych lodów. Człowiek musiał być głupi, żeby nie kupić. No trzeba szybko jeść, bo się topi. No i widzicie, można kulturalnie. Dzieci się bawią, rodzice siedzą, piją sobie piwko, słońce świeci, czas leci, tutaj sobie zamawiają kebaba, lodziczek lizany, a tu ponoć w tej ruinie powstaje jakiś prestiżowy hotel. Zobaczymy, oczywiście, jak dożyjemy. Tu powstaje Twój ulubiony punkt gastronomiczny. No, mam nadzieję, że mnie nie próbujecie łocyganić i od tego przypilnuję. Tego mi ostatnio brakowało na moim filmie o Bytomiu. Budowla z 1869 roku w stylu neogotyku. A ciekawostka jest taka, że przed wojną to było gimnazjum imienia Hindenburga, tego właśnie znanego poznaniaka. Szkoda, że za komuny zeszpecona takim czymś, ale no mogło być gorzej. No tu od Wrocławiej za bardzo w tym momencie nie ma co gadać. Tutaj przyjdziemy efekty obejrzeć tak Kaś może pod koniec roku dopiero. Dymy! Dość tego łażenia, rozładowała mi się bateria w aparacie. Wreszcie można usiąść i się napić tego piwka upragnionego. Będę kozela lał do szkła z Miłosławia. Mam nadzieję, nie ma za to paragrafu jakiegoś. No to wasze. Prysk. Słuchajcie, muszę wam się przyznać, że lubię łazić po cmentarzach. To znaczy nie w taki swyrolski sposób, że tam, nie wiem, łażę i okradam groby, tylko lubię się przechadzać po cmentarzach. Mam ich tutaj w okolicy bardzo dużo. Lubię sobie czytać napisy na nagrobkach, lubię sobie czytać, jak ludzie się nazywali, kiedy się urodzili, wyobrażać sobie jakieś historie, w jakich oni żyli okolicznościach, w jakich oni czasach żyli. Cmentarzy w Bytomiu mamy bardzo dużo. Tutaj ja w mojej okolicy sam mam kilka sporych, ale najbliższy tutaj miejsca, gdzie ja się urodziłem i wychowałem, jest cmentarz przy ulicy Kraszewskiego. To jest niewielki, ale bardzo ładny i bardzo gęsto, że tak powiem, zagrobiony cmentarz. Są tam różne ciekawe miejsca, które można by określić, że tak powiem, mianem świadków historii. Jest tam na przykład kwatera wojenna i są tam pochowani żołnierze z I wojny światowej. Są tam pochowani żołnierze z armii rosyjskiej oraz z armii niemieckiej.
Chociaż kiedy rzuci się okiem na te tabliczki i poczyta te nazwiska, to dobrze widać, że wśród tych żołnierzy są i Niemcy, ale są też i Górnoślązacy, są Polacy, są Rosjanie. Wiadomo, że w tej armii służyli i Gruzini, i Ukraińcy, i Białorusini, i inni. Są też liczne stare, zabytkowe groby jakichś zacnych przedwojennych bytomian, zacnych przedwojennych bytomskich rodzin. Są też pamiątki kiedyś bardzo częstych wypadków, katastrof na kopalniach, które tutaj zdarzały się bardzo często i jeszcze jakieś 20 kilka lat temu, to czasami kilka razy w tygodniu były pogrzeby z górniczą orkiestrą dętą i chowano właśnie górników. Na tym cmentarzu też parę dni temu pochowaliśmy drogiego dziadka Wilgę, który tam spoczął obok swoich rodziców, moich pradziadków. Na tym cmentarzu też kawałek dalej pochowana jest moja babcia ze swoimi rodzicami. I jest na tym cmentarzu jedno takie ciekawe miejsce, o czym ja jako dziecko nie miałem pojęcia. Otóż niedaleko od wejścia jest taka mała kamienna fontanna, a obok niej taki mały, estetyczny posąg, jakby to po śląsku powiedzieć dynkmal, poświęcony panu Janowi Wilkowi, architektowi. I ciekawa historia jest taka, że pan Jan Wilk tak naprawdę nie nazywał się Jan, tylko nazywał się Hans. Oczywiście nie można go było pochować za PRL-u pod oryginalnym imieniem, no bo wiadomo jak to w PRL-u było z niemieckimi imionami na Śląsku. Kto miał imię zbyt niemieckie lub zbyt niemieckie nazwisko, musiał je zmienić lub miał je odgórnie urzędowo zmieniane. Także historia jest taka, że pan Hans Wilk był przedwojennym bytomskim architektem, który zaprojektował m.in. przepiękną willę dzisiejszego Urzędu Stanu Cywilnego i on tą willę zaprojektował sobie jako swój dom i właśnie tam w tym budynku mieszkał. Oprócz tego zaprojektował też kilka pięknych bytomskich kamienic. I co ciekawe, ten pomnik dedykowany panu Hansowi Wilkowi miał okazję pomagać stawiać mój dziadek Andrzej. Jako w tamtym czasie 11-letni chłopiec, no bo pan Hans Wilk pochowany był w 58 roku, a mój dziadek, kiedy był małym chłopcem, przez parę lat pracował właśnie na tym cmentarzu, bo jego takim przyszywanym wujkiem był tutaj rodowity przedwojenny bytomianin, pan Albert, który był całego tego cmentarza takim, wiecie, jakby to powiedzieć, no, wachmajstrem, zarządcą. I co ciekawe, jeszcze dziadek opowiadał mi, że pana Hansa Wilka miał kilkakrotnie okazję spotkać, jak on się tam przechadzał i opisywał go jako takiego niewielkiego, elegancko zawsze ubranego z teczką pana i zresztą wszystko się zgadza z tym wizerunkiem, który tam na tym dynkmalu widnieje. Taka króciutka historia z Bytomia, miasta kwitnącej wiśni. Mam nadzieję, obejrzeliście film w 4K i pooglądaliście sobie ładne widoki. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Mam nadzieję, żeście się coś ciekawego dowiedzieli, coś fajnego zobaczyli. Wpadajcie też na streamy na Twitchu, bo tam gramy sobie w gierki codziennie i dzięki. Chowcie się, pierońskie kamele, gizdy, uczpiotańce, łobejscańce. Nara.